Witajcie ponownie na Hardwise Info. W tym poradniku pokażę Wam, jak używać przycisku zasilania do Google Assistant, Gemini lub Bixby. Zacznijmy. Teraz to naprawdę proste. Wystarczy po prostu nacisnąć i przytrzymać przycisk zasilania przez chwilę. Więc jeśli zrobię to teraz, jak widzicie, dla mnie to jest Assistant Google. A jeśli chcesz zobaczyć, jak faktycznie zmienić asystenta na swoim telefonie Samsung na innego, możesz po prostu obejrzeć nie obchodzi mnie to. Jeśli chcesz zobaczyć, jak faktycznie zmienić Google Assistant, na przykład na Gemini lub Bixby, możesz obejrzeć inne poradniki i na ten temat. Więc jeśli uznałeś ten poradnik za pomocny, rozważ polubienie i subskrypcję